بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي الكرام، يسعدني لقياكم في فيديو جديد من سلسلة تعلم القراءة من خلال النصوص. اليوم وصلنا إلى الدرس رقم 13. عنوان نص اليوم: تأثير المخدرات على الشباب. Le titre du texte d'aujourd'hui c'est l'influence de la drogue sur les jeunes. قبل أن أبدأ بتقديم هذا الدرس، لا بأس أن أذكر مشاهدينا الجدد بالاشتراك في قناتي والضغط على زر لايك إن أعجبكم الفيديو ومشاركته مع الأصدقاء لكي تعم الفائدة. على بركة الله، نصنا لهذا اليوم عنوانه l'influence de la drogue sur les jeunes. L'influence de la drogue sur les jeunes. إذا في البداية سوف نقوم بتحديد بعض الكلمات الصعبة. إذا الكلمة الأولى التي اخترتها لكم هي هذه الكلمة، ثم الكلمة الثانية هي هذه الكلمة، ثم هناك كلمة أخرى تبدو لي صعبة هي هذه الكلمة. إذا كالعادة سوف نقوم بتقطيع هذه الكلمات إلى مقاطع. On va découper ce mot en syllabes. Alors, le premier mot, influencer. Influencer. Alors, إذا المقطع الأول، la première syllabe c'est inf. Influencer. Influencer. Ce mot est composé de 3 syllabes. Le deuxième mot, la première syllabe c'est sus. Sus. Sep. Deuxième syllabe. Troisième syllabe, ti. Bil. Susceptible. Susceptible. Le troisième mot, كلمة ثالثة، conséquence. conséquence. إذن هذه كلمة صعبة، سوف نقوم بتقطيعها إلى مقاطع لكي تسهل قراءتها على المبتدئين. إذن المقطع الأول conséquence. إذن هذه الكلمة تتكون من 4 مقاطع. إذن هذه الكلمة تتكون من 4 مقاطع. المقطع الأول con، ثاني séquence. conséquence. الآن أعزائي الكرام، سوف ننتقل إلى تحديد الأصوات التي سوف نقوم بمراجعتها. إذن الصوت الأول يوجد في هذه الكلمة، ثم يوجد في الكلمة الموالية، ثم يوجد كذلك في هذه الكلمة، ثم في هذه الكلمة. إذن نقرأ هذه الكلمات. لدينا autre، cause، auquel، au. إذن ما هو الصوت الذي يتكرر هنا؟ يوجد كذلك في هذه الكلمة أوكي. alors الصوت الذي يتكرر هو او. او يكتب ب a u. الآن ننتقل إلى صوت آخر. إذن الصوت الموالي، لدينا الكلمة الأولى susceptible. susceptible. adolescence. adolescence. إذا كان لدينا اس متبوع ب c وأمامه e أو e فإنهما ينطقان معا ب s. susceptible. نفس الشيء هنا، متبوع ب e، لدينا s أمامه c يقرأ بسين. adolescence. ثم أخيرا الصوت الثالث هو on. لدينا الكلمة الأولى son ont. لدينا le monde on. on. ثم لدينا on، لدينا كذلك on، الصوت on. ثم لدينا vent. alors nous avons son, le monde, on, vent. alors le son qui se répète ici c'est on. الآن ننتقل إلى مراجعة هذه الأصوات في ركن مراجعة الأصوات. je révise des sons. alors الصوت الأول les autres. les autres. لدينا A إذا كان متبوع ب U ينطق ب O. la cause. cause هي السبب. A متبوع ب U ينطقان معا O. auquel. A U. ننتقل إلى الصوت الموالي. لدينا حرف S متبوع بحرف C ينطقان معا بسين. susceptible. susceptible. la même chose. adolescence. adolescence. si هي المنشار. adolescence هي المراهقة. ثم أخيرا le son on s'écrit on. son, le monde, fond,
vont. الآن أعزائي الكرام ننتقل إلى النص لتحديد الأحرف التي لا تنطق في النص. إذن نبدأ بالعنوان. L'influence لدينا لا ينطق de la drogue لا ينطق sur les jeunes لا ينطقان معا. les jeunes لا نقرأ sont de plus هنا صامت de plus en plus. إذا هنا السين لا ينطق. أما حرف السين هنا يتم إبداله بالزاي عندما نقوم بالمد plus en plus. influencer لا ينطق. les autres لا ينطقان. et cela très tôt. إذا لا ينطق تو لا ينطق. dans كذلك السين لا ينطق. leur vie لا ينطق. il لا ينطق. sont صامت plus susceptible لا ينطقان. d'essayer des drogues صامتان. à cause لا ينطق. des substances كذلك لا ينطقان. qui circulent à la fin du verbe, on ne les prononce pas. plus لا ينطق. facilement لا ينطق. لا ينطق. et auquel لدينا هنا x لا نقوم بنطقه و es لا نقوم بنطقها. auquel tout لا تنطق. le monde لا تنطق. a accès لا ينطق. نقوم بتحديد هذه الأحرف بسرعة. pendant notre adolescence on est parfois porté à essayer de nouvelles لا تنطق. choses كذلك es. et les drogues en font partie. souvent quand لا ينطق. on est jeune لا ينطق. on ne pense pas لا نقول passe pas vraiment لا تنطق. لا تنطق. conséquence que cela peut لا تنطق avoir sur notre vie. certains jeunes لا تنطق. on abuse لا تنطق. ils deviennent لأن هذا فعل. accro et ne peuvent كذلك هذا فعل. لا تنطق. plus s'arrêter cela devient لا تنطق. un besoin vital pour eux. souvent لا تنطق. certains لا تنطق. jeune ينطقان. décroche c'est un verbe. on ne le prononce pas. de l'école et on لا تنطق. كذلك. d'intérêt لدينا و s. d'intérêt envers لا تنطق. les études si on aide pas ces jeunes لا ينطقان. ils لا تنطق. vont sombrer dans لا تنطق. l'enfer de la drogue. aucun jeune alors لا ينطق ne mérite un avenir gâché par la drogue. إلى هنا وقد حددنا أحرف التي لا تنطق في الكلمات. Alors maintenant, on va relire le texte. L'influence de la drogue sur les jeunes. Les jeunes sont de plus en plus influencés par les autres, et cela très tôt dans leur vie. Ils sont plus susceptibles d'essayer des drogues à cause
des substances qui circulent plus facilement et auxquelles tout le monde a accès. Pendant notre adolescence, on est parfois porté à essayer de nouvelles choses et les drogues en font partie. Souvent, quand on est jeune, on ne pense pas vraiment aux conséquences que cela peut avoir sur notre vie. Certains jeunes en abusent et deviennent accros et ne peuvent plus s'arrêter. Cela devient un besoin vital pour eux. Souvent, certains jeunes décrochent de l'école et ont moins d'intérêt envers les études. Si on n'aide pas ces jeunes, ils vont sombrer dans l'enfer de la drogue. Aucun jeune ne mérite un avenir gâché par la drogue. Maintenant, on va passer à une autre lecture. وفي هذه القراءة سوف نقوم بترجمة النص. إذن النص عنوانه l'influence de la drogue sur les jeunes. L'influence هو تأثير المخدرات على الشباب. Alors, الجملة الأولى, les jeunes sont de plus en plus influencés par les autres, et cela très tôt dans leur vie. إذن هنا les jeunes هم الشباب sont de plus en plus influencés, يعني هم يتأثرون أكثر فأكثر par les autres بالآخرين, et cela très tôt dans leur vie, يعني وذلك ويتم ذلك في وقت مبكر جدا من حياتهم. La deuxième phrase, ils sont plus susceptibles. Ils sont plus susceptibles, إذن هم أكثر عرضة d'essayer des drogues. Essayer يعني لتجربة des drogues مخدرات. À cause بسبب des substances qui circulent. إذن المواد التي تنتشر qui circulent plus facilement أو التي تدور plus facilement بسهولة et auxquelles tout le monde a accès. التي يمكن للجميع أن يصل إليها. tout le monde هو الجميع. إذن انتقل الجملة الموالية. pendant notre adolescence, إذن خلال مراهقتنا أو سنوات المراهقة, on est parfois porté à essayer. إذن نميل أحيانا إلى مدى لتجربة كل ما هو جديد. de nouvelles choses, الأشياء الجديدة, et les drogues والمخدرات en font partie. من بين هذه الأشياء الجديدة. إذن souvent أحيانا quand on est jeune, عندما نكون شبابا أو صغارا, on ne pense pas vraiment aux conséquences. إذن لا نفكر حقا في عواقب aux conséquences que cela peut avoir sur notre vie. إذن عواقب هذا الفعل على حياتنا. Alors certains بعض الشباب, certains jeunes en abusent. إذن يتعاطونه et deviennent accros. إذن ويصبحون مدمنين. Ils ne peuvent plus s'arrêter. إذن لا يستطيعون التوقف. التوقف على المدى, التوقف عند تناول هذه المخدرات. Cela devient un besoin vital pour eux. إذن تصبح المخدرات المخدرات أو هذا التعاطي devient un besoin. إذن يعتبر حاجة ضرورية vital pour eux. إذن حاجة ضرورية لهم. إذن souvent أحيانا certains jeunes بعض الشباب décrochent de l'école. إذن يتركون المدرسة et ont moins d'intérêt envers les études. إذن يقل اهتمامهم بالدراسة. Si on n'aide pas ces jeunes, إذا لم نقم بمساعدة هؤلاء الشباب, ils vont sombrer dans l'enfer. إذن فسوف يقعون في جحيم المخدرات, l'enfer de la drogue. Aucun jeune ne mérite un avenir gâché par la drogue. إذن aucun jeune, لا أحد من هؤلاء الشباب يستحق ne mérite un avenir مستقبل gâché par la drogue. إذن دمرته المخدرات. إذن إلى هنا أول أن أكون قد فهمتم النص. إذن هدفه هو نص توعوي لمعرفة مخاطر المخدرات وبالتالي العمل
على محاربتها. إذن إلى هنا انتهى هذا الفيديو. أمل أن تكونوا قد استفدتم، وإن كان كذلك لا تبخلوا علينا بمشاركة الفيديو مع أصدقائكم، ولا تبخلوا علينا كذلك بلايكاتكم واستفساراتكم وتعليقكم. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.